Oke bosku, alhamdulillah sold out satu amunisi kata ya ke Mas Reja nih. Ini sih sebenarnya tadi aku lihat sih ada beberapa burung. Pertama yang aku suka itu volumenya. Volumenya itu benar-benar kasar-kasar. Di antara yang lain, terus mainnya anteng. Dari tadi royal materinya juga cukup bagi aku gitu ya. Cuman tadi emang agak sedikit alot harga. Mas tadi bukanya 12 ya kan. Aku tawar 7 nggak dikasih. Aku tawar-tawar. Mungkin karena aku udah suka, sama juga hobi ya. Ya kalian kicau mania udah tau lah kalau kita namanya hobi, mau di Nusa Kambangan, mau di mana pasti kita samperin gitu. Apalagi beliau ini kan udah ibaratnya udah terpercaya lah. Aku udah trust itu udah lama gitu loh. Karena kepercayaan itu susah banget gitu loh. Kalau kita penjual burung, kita pembeli burung, akhirnya alhamdulillah kita deal di 9 juta ya. Oke? Deal? Sip. 9 juta kita deal. Ini pengambilan ketiga ya Mas Reja? Pengambilan ketiga. Yang kemarin-kemarin itu udah masuk terus di Lapres di tingkat 100, 150. Emang aku ya lagi nyari amunisi sebenarnya. Karena burung-burung gacoku itu lagi pada ambrol. Makanya aku kesini, alhamdulillah disisipin 1, 2 di belakang. Aku suruh keluarin. Tadi aku track ada 4 burung. Akhirnya aku minat sama ini karena badannya gede, ekornya panjang, keren. Posturnya mantap. Sebenarnya nggak mau dikeluarin, cuman Mas Rejanya lihat. Jadi langsung dipinang. Tadi nggak mau dikeluarin, cuman aku denger dari tadi di belakang kok volumenya ini yang mana nih volumenya kencang banget. Coba keluarin. Kan bener. Emang jiwa pemainnya ada. Jadi top lah. Ya karena kita lihat burung kan dari feeling ke feeling gitu ya. Kalau nggak feeling, walaupun materi bagus di atas bawah, kalau kita nggak feeling kan percuma gitu loh. Ya intinya aku percaya sama Mas Sofyan sih. Ya, thank you Mas. Ya, sama-sama. Semoga amunisinya amunisinya cocok nih. Bunyi mulu soalnya. Bunyi mulu dari tadi tuh.